refroidissement du vent, moins 26. Saint-Jean, la température, moins 17. Huntingdon, la température, moins 17. Le vent de l'ouest-nord-ouest à 17 km à l'heure. L'indice de refroidissement du vent, moins 26. You are listening to Weatheradio Canada. We are broadcasting over Montreal at the frequency of 162.55 MHz. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Quebec at 11:17 a.m. Eastern Standard Time, Wednesday, January 1st, 2014. A wind chill warning is issued for Lanaudière and Laurentians. Environnement Canada a mis à jour le bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le Québec à 11h10. Vous écoutez présentement Radio Météo Canada, diffusant sur la fréquence de 162,55 MHz à partir de l'antenne du Mont-Royal. Environnement Canada a mis à jour le bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le Québec à 11h17, heure normale de l'Est, le mercredi 1 janvier 2014. Un avertissement de refroidissement éolien est émis pour Lanaudière et Laurentides. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Quebec at 11:17 a.m. Eastern Standard Time, Wednesday, January 1st, 2014. A wind chill warning is issued for Lanaudière and Laurentians. Prévision pour Montréal et la